Mill Forest Drive. Mira dónde estamos ahorita, mira. Estamos acá. Mira el forest, está ahí. Esperamos que no salga un oso ahí, tal vez hay oso. Está aquí, estamos acá, ve. Ahí está el capitán, allí ve. Ahí está el juego estamos haciendo aquí, mire. Ahí estamos acá. Estamos haciendo el juego. Ya terminamos de hacer la comida. Estamos haciendo. Mira cómo está el juego, mira mi gente. Espero que les gusten nuestros videos. Ahí va por acá. Ya son las 8:30 creo ya. A las 8:30 de la noche. Ya, pero sí está claro todavía. Mira cómo se ve acá. Ahí está el agua por aquí abajo donde estamos. Ahí nos quedamos allá. Ahí está la lancha, ya ve. Ahí estamos acá. Ahí está. Como lo ven. Mira. Yo creo que sí que hay osos. Ay, porque lo vimos la huella, el osos ahí, por ahí hay. Pero no nos llega a atacar el oso. Ahí estamos. A ver. Es el lago que está ahí, ve. Está el lago. Too hot? It looks nice, right? Yes, look nice. Yeah, beautiful. Yeah, you like it? Yeah, I like that. Yeah. Are you just showing one of your friends? Like Uh-huh. recording them Yeah. and then Yeah, I will kind send. of nice. It's brown. That's right. Yeah. The lake over there, we saw a beautiful lake. It's so pretty. Yeah. Like, oh, Oh, down there, you went to see already? yes. Me too, I went there. Well, we went a different way and it was better. Oh, yeah? Oh, It was like nice. wow. It was like a campfire. I like the tree too, it's Yeah, nice. they look nice. It's just I don't like when they're crickets. Oh, yeah, that's, yeah. See, look at that one. This one, yeah. They're burning. They're burning another tree. Again. Uh, Yeah, it looks nice. that's nice. Yeah. But Botándose a carbón. No, está caliente. Párate un poquito acá, vas a ver. Acá. Párate un poquito, vas a ver que vas a salir corriendo del calor. ¿Qué rayo es o qué? Trueno. ¿Es rayo? ¿Qué rayos es eso? I kind of like the lightning overnight. Aquí están las que se fueron en la playa, mira. Se Kaboom. quedaron tirados los que fueron en la playa. Yeah. Se fueron a bañar. Se quedaron tirados, mira. Se quemaron mucho también, mira. It's me Barbies. Las Barbies se quedaron tirados. Está el agua ahí, ve. Ahí está el agua donde nos quedamos en la orilla de allá, por allá abajito. Ahí está en la orilla del lago. Vamos acá. Pues adiós, bendiciones, hasta el pronto. Hacemos un corto video para ustedes. Adiós. Ladder saque a smart meter. Una fogata. I won't matter to it. Fíjate, Chucky Barbie, que yo que la haga yo, te sé que somos ladder, pero como estudio. Antonio que me